Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua, mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu ʻi he pongipongi ni. ʻOku kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou tomuʻa kole maʻu pē ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au mai ha ivi mo ha mālohi, ʻatamai lelei mo ha ʻatamai manatu, pea mo e laumālie totonu, ke lava ke fakahoko ʻaki ʻetau polokalama fakauike ko ia ʻoku tau anga maheni ko ia ki ai. ʻOfa pē naʻe fai tāpuekina homou ngaahi fāmili ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui ke tau felōngoaki ai ʻi he ʻaho ni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, kuo tau aʻu mai eni ki he tohi fakaʻosi ko ia ʻo e Fuakava Foʻou, ʻa ia ko e tohi ʻa Fakahā. Ko e tohi ko eni ko e foʻi vahe ʻe 22 kapau tonu ʻeku manatu. Ka ʻi he ʻaho ni te tau talanoa kia Fakahā, vahe hono ʻuluaki ki he vahe ko ia hono nima. Pea kimuʻa ke tau lave ki he tohi ʻa Fakahā, ʻoku totonu pē ke tau hanga ʻo aleaʻi, pea tau sio ki ha ngaahi fakamatala fakahisitōlia, pe ko ha ngaahi fakamatala makehe, ke tokoniʻi kitautolu ke tohoakiʻi mai ʻetau fakakaukau ki he mahuʻinga ko ia ʻo e tohi ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi he tohi, ko e tokotaha naʻa ne hanga fakamāʻopoʻopo mo hiki ʻa e tohi ko eni, pea mo e feituʻu naʻe ʻomai mei ai ʻa e ngaahi fakamatala ko ia. Ko e tohi foki ko eni ʻa Fakahā naʻe faʻu ia ʻe he tangata, pe ko e ʻaposetolo naʻe ʻiloa ko Sione. Pea ʻoku ʻi ai leva foki e fehuʻi ʻi he tokolahi, ʻi heʻetau ako ko ia e Fuakava Foʻou, ʻi he tohi fā ʻi he Kosipeli, ʻa ia ko e tohi ʻa Sione fakamuimui e tohi fā ʻi he Kosipeli, pea naʻa tau toki situʻa atu mei he tohi ko ia ʻa ʻuluaki, ua, mo tolu Sione, pea tau toe talanoa ʻi he uike ni ki he tohi ʻa Fakahā naʻe faʻu tokua ʻe he tangata ko Sione. Ko e fehuʻi leva ʻoku faʻa ʻeke, tautautefito ki he fānau tupu, pe ʻoku kehekehe ʻa e ʻū Sione ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Ko e tali nounou, ko e Sione tatau pē ia ʻi he tohi ko ia ʻa Sione ʻo e fā ʻi he Kosipeli, ʻuluaki, ua mo e tolu Sione, pea mo e tohi Fakahā. ʻA ia ko e Sione eni naʻe ʻi ai hono tokoua ko Sēmisi. Ko ʻena tangataʻeiki ko e motuʻa ko Sēpeti. Pea naʻe ʻi ai ʻenau toutai ko ia naʻe fai ʻi he tahi Kāleli, ʻi he kolo ko ia ko Kāpaneume. Ko Sione ko eni naʻe tomuʻa hoko ia ko e ākonga, pe ko ha tangata naʻe muimui kia Sione ko ia ko e Papitaiso. Pea toki hoko leva ia ko e ākonga ʻa Sīsū Kalaisi. Pea tau talanoa foki ʻo fekauʻaki mo e taimi ko ia naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange ha faingamālie ki heʻene kau ʻaposetolo ke nau kole ange kiate ia ha faʻahinga meʻa pē ʻoku nau fiemaʻu, kimuʻa pea ne toki hāʻele hake ko ia ki he langi ʻi he hili ko ia ʻene toetuʻu. Naʻe kole ʻe he kau ʻaposetolo ia ngaahi meʻa kehekehe. Kole ʻe Pita ia ke fakavave muʻa e taimi ke ʻalu atu ai ki he ʻafioʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Ka naʻe kole ʻe Sione ia ke fakalōloa muʻa ʻa hono ngaahi ʻaho, ke ʻoua naʻa hanga ʻe Hētesi ʻo ala mai ʻo toʻo ʻene moʻui, kae ʻoange ki ai ha mālohi ke ne hanga ʻo lavaʻi ʻa e matapā ʻo Hētesi, kae hokohoko atu ʻene ngāue fakafaifekau, kae ʻoua leva ke toki hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻe ʻoange leva ʻe he ʻEiki ʻa e holi ko ia ʻa hono loto. Pea liliu ai e sino ʻo Sione ko eni. ʻA ia ʻoku ne kei hoko ai ko e Sione ko ia ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, kae ʻoua leva ke toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki. Pehē foki naʻe nofo ʻa e Sione ko eni fai ki ai ʻetau talanoa ʻi Palesitaine. Pea hili ko ia hono fakaʻauha e temipale ko ia ʻo Selusalema ʻi he taʻu 70 AD, pea hulu pea kamata ko ē ke lahi hono fakatangaʻi ʻa e kau Kalisitiane. Naʻe ʻalu ʻa Sione pea mei Palesitaine ki ʻEfesō. Pea pehē lolotonga ko ia ʻi ʻEfesō, naʻa ne tohi ai ʻa e tohi ʻuluaki, ua mo e tolu Sione. Pea taimi ko eni ʻi he puleʻanga Loma, kapau leva naʻe ʻi ai ha taha pe ko ha niʻihi naʻa nau fai ha ngaahi talanoa pe ko ha ngaahi fokotuʻutuʻu fakapolitikale pe ko ha ngaahi talanoa fakafepaki ki he puleʻanga Loma, naʻe ʻave leva kinautolu ki he kiʻi motu ko ia ʻoku ui ko Patimosi. Ko Patimosi ko e kiʻi motu ia ʻoku tuʻu ʻikai ke mamaʻo pea mei he matātahi ko ia ʻo e feituʻu ko ē ʻoku tau ʻiloʻi he ʻaho ni ko Turkey. Pea naʻe ʻave leva e niʻihi ko eni ʻo tuku ai. ʻIkai ke pehē ke fakapōpulaʻi kinautolu, ʻave pē ʻo tuku fakataimi kinautolu ai. Kae ʻoua leva kuo nau toe fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau taukaveʻi ʻo fekauʻaki mo e puleʻanga Loma. ʻIkai ke ngata he meʻa fakapolitikale, ko ha niʻihi ʻoku kiʻi kamata ke ʻikai ke maʻopoʻopo e fakakaukau, naʻe ʻave kinautolu ʻo tuku he motu ko eni. Pea naʻe lolotonga ʻa e nofo ko ia ʻa Sione ʻi he motu ko eni ko Patimosi, naʻa ne maʻu ai ʻa e ngaahi fakahā ko ia ʻoku hiki mo fakamaʻopoʻopo ʻi he tohi Fakahā. Pehē tokua he kau tangata sikola, ko e taimi ʻoku nau fakafuofuaʻi naʻe fai ai ʻa e tohi ko eni, ʻikai foki ke nau lava ʻo ʻomai ha taimi pau, ke tuhuʻi pau mai ʻa e taʻu. Ko e ʻuhinga ko e anga ko ia e tauhi lēkooti ʻo e taimi ko eni. Ka ʻoku nau fakafuofuaʻi ʻo pehē he tokolahi, meimei ko e taʻu 60 AD, vahaʻa ʻe 60 AD ki he taʻu 90 AD. Ko e vahaʻa taimi ia naʻe fakahoko ai ko ia ʻa e tohi ʻa Sione ko eni ko e Fakahā. Ko e fehuʻi leva ʻo pehē, ko e hā koā ʻa e taumuʻa ʻo e tohi ko eni ʻoku ʻiloa ko e tohi Fakahā? Kapau te tau sio ki he hisitōlia ko ia ʻo māmani, ʻoku tau sio ai kuo lahi ʻa e niʻihi kuo nau feinga tokua ke nau hanga ʻo ako, pea nau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e tohi ko ia ʻa Fakahā. He ʻoku pehē tokua ko e tohi ʻa Fakahā ʻoku ui ko e tohi ʻApokalifa, pe ko e apocalyptic ʻi he lea fakapilitānia. Pea ko e foʻi lea ko ia ko e ʻApokalifa, ʻoku ʻuhinga ia ko ha meʻa naʻe fufuuʻi. Pea ʻoku hanga leva ʻe ha taha ʻo fakaava, pe toʻo, pe tekeʻi ʻa e ʻufiʻufi pe ko e veili ko ia, kae lava ke tau sio ke ʻiloʻi pe ko e hā koā e meʻa ʻoku ʻi he tohi ko eni. Pea he taimi lahi ʻoku hanga ʻe he tokolahi ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e tohi ko eni ia, ʻo fakatatau pē ki he anga ko ia ʻa e meʻa naʻe hiki mai ʻe Sione ʻi he tohi Fakahā. Ka ko e tohi ko ia Fakahā ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi fakataipe, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakatātā, ʻa ia ʻe ʻikai ke lava ke fakaʻuhingaʻi ia ʻi heʻene hā pē ko ia ʻi he tohi Fakahā. Hangē ko eni, tau talanoa ki he mataʻifika ko e fitu, ko e tolu, ko e 10, ko e 12, ko e 24. ʻE lava pē ke fakaʻuhingaʻi e mataʻifika ko e fitu, taha, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu. Ka ʻoku toe lava fakaʻuhingaʻi ʻa e fitu ia ʻo pehē, ko e meʻa, ko ha meʻa kuo kakato, kuo lava, hangē ko ia naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngaohi māmani he ʻaho ʻe ono. Pea ʻaho hono fitu naʻa ne mālōlō ai mei heʻene ngāue ʻo ne pehē kuo lava. ʻOku ʻuhinga pehē ki ai ʻa e talanoa ko ia mo e fakamatala, ko e tohi Fakahā ʻoku fonu ʻi he ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi fakatātā. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ia ʻikai ke tau toe lava ʻe tautolu ia ʻo toe ʻai ha fakaʻuhinga ki ai. Kuo ʻosi ʻomai hono ʻuhinga ʻona, hangē ko eni, tau talanoa ki he Lami ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe Lami. Ko e Lami taha mātea pē, ko Sīsū Kalaisi. Tau lava sio, tau fakaʻuhingaʻi ʻa Sētane, kuo ʻosi ʻomai pē hono fakaʻilonga ʻona mo hono ʻuhinga. Ka ko e toenga ko ia e ngaahi meʻa kehe ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau tokanga ʻi he taimi ʻoku tau talanoa, pea tau aleaʻi, pea tau akoʻi ai ʻa e tohi ko eni ki ha niʻihi kehe. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai, ʻi he hisitōlia ʻoku ʻasi ai ha niʻihi naʻa nau feinga ke nau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi pe fikaʻi tokua ʻa e pēteni, pe ko e ngaahi fika fakapulipuli tokua ʻoku ʻasi ʻi he tohi ʻa Fakahā. Hangē ko e hisitōlia naʻe pehē naʻe ʻi ai e kiʻi talavou ko Viliami Mila, ʻi he taʻu 1812 naʻe ʻosi ko ia e tau. Pea haʻu e kiʻi tangata ko eni, pea kamata leva ke tohoakiʻi ʻene tokanga mo ʻene fakakaukau ke ne ako ʻa e tohi ʻa Taniela mo e tohi ko ia ʻa Fakahā. Pea he taʻu 1818, naʻe pehē ai ʻe he matāpule ko eni, kuo ne ʻosi hanga ʻe ia ʻo ʻiloʻi ʻa e taʻu ko ia ʻe hāʻele mai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko ʻene hāʻeleʻanga ua mai ia. Pea naʻa ne pehē leva ʻi he taʻu 1815, taʻu ʻe 18 mei heni ʻe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻi he taʻu 1843, 1840, kamata leva ke muimui ha tokolahi ki he tangata ko eni. Koeʻuhi ko e foʻi kaveinga ko ia naʻa ne hanga ʻo malangaʻi mo taukaveʻi. ʻI he taʻu 1843, ʻa ia ko e taʻu ia naʻa ne pehē ai tokua ʻi heʻene ako ko ia e tohi Taniela mo e tohi ʻa Fakahā, ʻe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke haʻu ʻa Kalaisi ia. Nau tali ia ki he 1844, ʻikai pē ke haʻu ʻa Kalaisi ia. ʻI heʻene pehē leva, naʻe kamata leva ke mavahe ha niʻihi pea mei he kiʻi siasi ko eni pe ko e tui ko eni. Naʻe ʻi ai ha fefine ai ko ʻEleni Huaiti. Naʻa ne mavahe ia pea mei he kiʻi kulupu ko eni ʻa Mila, pea ne fokotuʻu leva ʻe Ellen White ia ʻa e Siasi ʻAho Fitu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē kia kimoutolu ʻoku mou ʻi he siasi pe ko e fungavaka ko eni, ʻoku ou tui ʻoku moʻoni pē talanoa ʻoku ou fai, ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne hanga fokotuʻu ʻa e Siasi ʻAho Fitu ko Ellen White. Naʻe mavahe mai leva pea mo e siasi ko ia ko e Jehovah Witness. ʻA nau haʻu nautolu mei he kulupu ko eni ʻa Mila. Ka ʻi he taʻu 1950, naʻe toe ʻi ai ha kulupu ia ʻe taha ʻi ʻAmelika ni. Naʻe ui kinautolu ia ko e Branch Davidians, ko e hingoa ia e kiʻi kulupu. Pea ko e tangata ko ē naʻa ne hanga fokotuʻu e kiʻi kulupu ko eni, naʻa ne mavahe mai mei he Siasi ʻAho Fitu, ko Vernon Howell ʻa e hingoa e talavou ko eni. Pea ne hanga leva ʻo fokotuʻu ʻa e kiʻi fakakaukau ko eni ʻo pehē, ʻe toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene ako ko ia ʻi he tohi ʻa Fakahā, ʻe haʻu ia ʻi he siasi ko eni, ko e Branch Davidians ko eni fai ki ai ʻeku talanoa. Pea tokua ko Vernon Howell, ʻa ia naʻa ne hanga liliu hono hingoa ko David Koresh. Tokua ko ia ia ko e Lami ia, te ne hanga ko ia ʻo fakaava ʻa e sila ko ia hono fitu ki he hāʻele ʻangaua mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau ʻoku tau manatuʻi e hisitōlia ko ia ʻo ʻAmelika ni ʻi he taʻu 1993 ʻi Waco, Texas. Naʻe hanga ai ʻe he FBI ʻo ʻohofi e kiʻi kautaha lotu ko eni honau kiʻi nofoʻanga, pea mate ai ha toko 80. ʻA ia ko e konga lahi ʻo e niʻihi ko eni ko e fānau. Pea ʻoku tau sio leva mei he talanoa ko ia ʻoku ou fai, ki he mahuʻinga ko ia ʻetau tokanga ke ʻoua naʻa tau akoʻi ʻa e tohi ʻa Fakahā ʻi he ngaahi founga ko ia ʻoku sio ʻaki ʻe he tangata. Kapau te tau talanoa ki he senituli 19, te tau talanoa ai ki ha tangata ʻi he taʻu 1805 naʻe fāʻeleʻi ia ʻi Vermont. Ko e tangata ko eni ko Siosefa Sāmita. Pea hiki leva hono kiʻi fāmili mei Vermont, nau haʻu ai ki Palamaila, New York. Taʻu 1820, naʻa ne maʻu ai ʻe ia ʻa e Fakahā, pea naʻa ne sio mata ai ki he ʻOtua ko e Tamai, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻI he taʻu 1823, naʻa ne sio ai ki ha ʻāngelo naʻe ui ko Molonai. ʻI he taʻu 1827, naʻe ʻoange ki ai ha ʻū lauʻi peleti koula. Pea ne liliu ai ʻa e tohi ko ia ko e Tohi ʻa Molomona, ʻa ia naʻe pulusi ia ʻi he taʻu 1830. He tau sio ko ia ki he talanoa he Tohi ʻa Molomona, naʻa tau sio ai ki he talanoa ko ia kia Līhai, ʻo pehē naʻe ʻave tokua ki he nāunauʻanga pe ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko ia ʻoku tau sio ʻi he tohi ʻa Fakahā vahe hono 4, ʻa ia te tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻave ʻa Sione, ʻa e ʻaposetolo, ki he nāunau pe ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Pea fakamamataʻi ia ki hono nāunau. ʻOku ʻi ai foki ʻa e fakamatala ʻi he tohi 1 Nīfai, ʻi he vahe 11 ki he vahe 14, ʻo fekauʻaki ai pea mo e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Nīfai. Naʻe sio ʻa Nīfai ki he meʻa tatau naʻe sio ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Sione. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo taʻofi ke ʻoua naʻa ne hanga ʻo hiki ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe sio ki ai. Pea naʻe talaange fakahangatonu ʻe he ʻOtua kia Nīfai, ʻe ʻi ai ha tangata te ne hanga ʻe ia ʻo hiki ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ou taʻofi meia koe ke ʻoua naʻa ke hiki. Pea talaange hingoa ʻo e tangata, ko Sione ko ia ko e taha ʻo ʻene kau ʻaposetolo. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻi he folofola ʻe toe fakahā hingoa pehē, ʻo hangē ko ia naʻe fakahā ange ʻe he ʻEiki kia Nīfai. Pea naʻe taʻofi ʻa Nīfai neongo naʻa ne sio pea ne mamata ki he ngaahi meʻa ko ia naʻe fakahā ange kia Sione, ka naʻe ʻikai ke fakangofuaʻi ia ke ne hanga ʻo hiki. Naʻe ʻi ai ha niʻihi kehe naʻa nau sio ki he meʻa tatau naʻe sio ki ai ʻa Sione. ʻA e tokoua ko ia ʻo Sēleti, naʻa ne sio ia ki he meʻa tatau naʻe sio ki ai ʻa Sione. Pea naʻa ne hanga ʻo hiki e ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku silaʻi ʻa e ngaahi fakamatala ia ko eni ʻi he konga ko ia Tohi ʻa Molomona, ʻa ia naʻe tāpuni mo silaʻi naʻe ʻikai fakangofua kia Siosefa Sāmita ke ne hanga ko ia ʻo liliu. ʻI he hili ko ia ʻi heʻene hanga taʻu 1830 naʻa ne paaki foki ʻa e Tohi ʻa Molomona taʻu 1830. Taʻu 1830 naʻe kamata leva ʻe Siosefa Sāmita ke ne hanga ai ʻo liliu ʻa e folofola. Pea naʻa ne maʻu ha faingamālie ke sio ai ki he tohi ko ia ʻa Fakahā. Ko e meʻapango ia naʻa ne lavaʻi pē meia Fakahā vahe 1 ki he vahe 11 kimuʻa pea toki fakapoongi ia. ʻO ʻikai ke ne fakaʻosi ai ʻa e ngāue ko ia naʻe totonu ke ne fakahoko. Pehē leva tokua ʻe he kau tangata ʻiloʻilo, ʻoku vahevahe e tohi ʻa Fakahā ki ha konga lalahi ʻe tolu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e kehekehe ʻo e konga lalahi ʻe tolu ko eni. He kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa hono kehekehe, te tau hanga leva ʻo nusi noaʻiaʻi, pea te tau fetoʻoaki ʻa e tohi ko eni. Hangē pē ko ʻetau sio ko ē ki he sipoti. Hangē ko eni ko au, ko e tangata au ko e tenisi, naʻá ku kamata he tenisi. Ko eni ʻoku ʻikai ke u toe tenisi, kuo u ʻalu ki he pikapolo. Ko e tenisi mo e pikapolo, neongo ko e sipoti ʻoku na kāinga, ka ko hona ngaahi lao mo hona ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku na kehekehe. He ʻikai lava ke u ʻoatu e lao ʻo e pikapolo ʻo fakaʻaongaʻi ʻe heʻeku vaʻinga tenisi. He ʻikai ke lava ke u ʻomai e lao ʻo e tenisi ʻo fakaʻaongaʻi he pikapolo, pe te u ʻomai e lao ʻo e ʻakapulu, pe ko e volipolo, pe ko e hā pē ha faʻahinga sipoti. ʻOku mahuʻinga pehē ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e faikehekehe ko ia ʻo e tohi ko eni, he te tau ako atu ke aʻu ki he ʻosi ko ia ʻa e taʻu ni. Pehē leva ʻe he kau tangata ko eni, ko e tohi ko eni ʻoku vahevahe ki ha konga lalahi ʻe tolu. ʻUluaki ko ha ʻipiseli. Ko ha tohi naʻe fai ʻe Sione ki he siasi ʻe fitu naʻe tuʻu ʻi ʻĒsia Maina ʻi he taimi ko eni, ʻa ia ko Turkey ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e tohi ia ko ia ko ē ki he ngaahi siasi, ʻoku lava ke tau fakaʻaongaʻi ki ai e lao tatau naʻe fakaʻaongaʻi ʻe Paula ʻi he ngaahi tohi naʻá ne fai, ʻe Pita ʻi he ngaahi tohi ko ia naʻá ne fai. Ko e konga ʻuluaki ia ʻo e tohi Fakahā. Ko e konga hono ua naʻa nau pehē, ʻoku ʻi ai e ngaahi kikite, pe ko e ngaahi palōfisai ʻoku ʻasi ʻi he tohi Fakahā. ʻA ia ʻoku meimei tau hanga ʻo ʻilo he tau ako ko ē folofola, ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi kikite ko eni ʻoku tuʻu e palōfita pē, pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua ʻo pehē. Pea ne tala mai leva ʻa e meʻa ko ia naʻe folofola ki ai ʻa e ʻOtua. Pe ko e meʻa ko ia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala mai ʻe hoko ki he kahaʻu. Ko e konga fakaʻosi leva e tohi ia ko eni, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai ʻoku ui ko e apocalyptic, pe ko e ʻApokalifa. Ko hano tatala ʻo ha puipui, ka lava ke tau sio ki he meʻa ko ia naʻe fufuuʻi. Pea ʻoku kehekehe leva ʻa e kikite, pe ko e ngaahi palōfisai, pea mei he meʻa ko ia ʻoku ui ko e ʻApokalifa. Pehē leva he fakamatala ʻa e kau tangata ʻiloʻilo, kapau te tau hanga ʻo mahinoʻi ʻi heʻetau ako ko ia e tohi ko eni, ʻa e ngaahi tuʻunga kehekehe ko eni, ʻe lava leva ke tokoni ia kiate koe pea mo au ʻi heʻetau ako e tohi ni. ʻI he vahe ʻuluaki, tautautefito ki he 2 mo e 3, vahe 2 mo e 3, ko e konga ia e tohi Fakahā, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai ko e ʻipiseli. Ko e tohi naʻá ne fai ki he kiʻi siasi ko ia ʻe fitu naʻe tuʻu ʻi ʻĒsia Maina. Pea vahe 4 leva ki he vahe 22, te tau sio heʻetau ngaahi lēsoni ko ē ka hoko mai ta ki he vahe 6 ʻo lele ai ki mui. Te tau sio leva ai ki he ngaahi kikite, pe ko e ngaahi palōfisai, mo e ngaahi meʻa fufū ko ia ʻoku hanga ʻe Sione ʻo tatala, pea ne hanga ʻo toʻo, pea ne hanga ʻo fakaava, kae lava ke tau sio ki he ngaahi meʻa ko ia fufū ʻoku ʻuhinga ki ai e tohi ʻa Fakahā. ʻOfa pē tokoni ʻa e kiʻi fakakaukau ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he fekumi naʻa ku fai ki he ako ko ia te tau fakahoko ki he tohi ko ia ʻa Fakahā. Fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ʻi he ʻaho ni ʻa e foʻi fakakaukau ʻe tolu. ʻA ia kuo ne hanga he foʻi fakakaukau ko eni, totonu ke ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻetau ako, pea mo ʻetau fekumi ke lava ke tau feinga ke fakamaliʻi ʻa e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi fakakaukau mo e ngaahi meʻa ko ia naʻe hoko ʻi he taimi ko eni ʻoku fai ai ʻetau talanoa ki ai. Tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki ʻoku pehē ai, ko Sīsū Kalaisi ʻa e ʻAlo moʻui. Tau ʻosi ʻilo ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko e konga mahuʻinga ʻoku totonu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, naʻa ne pekia, pea kuo ne toetuʻu, pea ʻoku ne moʻui. Pea naʻa tau ʻiloʻi ʻoku ne maʻu ʻa e sino ʻo e kakano, pea mo e hui. ʻOku ʻikai ko ha laumālie ʻa e ʻOtua ia ko e ʻAlo. Ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui. Pea hoko atu e tefito pehē, ʻa ia ko e ʻAlo moʻui ʻo e ʻOtua moʻui. Hanga ʻe he tefitoʻi tokāteline ko eni ʻo tala mai kiate kitautolu, pea ne hanga ʻo fakafaikehekeheʻi kia koe pea mo au ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mahino ʻi heʻetau talanoa he ʻaho ni, ko e ongo tangata kehekehe eni ʻe ua, ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo. Ka ʻoku na fakakaukau taha, ʻoku na taumuʻa taha. Naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻa e mafai kakato ki he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne hanga ʻo fakahoko ʻa ʻene ngāue. ʻOku fokotuʻu mai leva ʻe he lēsoni ʻo e uike ni, ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e vahe ʻuluaki, ʻa e tohi Fakahā vahe ʻuluaki, te tau hanga ʻo ʻiloʻi ai ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua ʻoku ne moʻui. Pea ko e ʻOtua ko e Tamai ʻoku ne moʻui foki pea mo ia. ʻA ia heʻetau lau ko ē ngaahi potu folofola te tau hoko ki ai, ngalingali te ne hanga ʻo fakaʻatalahi pe fakamaamangiaʻi ʻa e tefitoʻi tokāteline ko ia. Pehē veesi hono ʻuluaki, ko e fakahā ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate ia, ke fakaʻilo ki heʻene kau tamaioʻeiki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke vave ʻa ʻene hoko, pea ne fekau mo fakaʻilo ia ʻe heʻene ʻāngelo ki heʻene tamaioʻeiki ko Sione. Pehē veesi ʻuluaki, tā ko e tohi ko ē ʻoku ui ko e tohi ʻa Sione Fakahā, ko e fakahā ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ko e Tamai. ʻOange ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻa e fakahā mo e fakahinohino kia Sīsū Kalaisi, ki hono ʻAlo. Pea ʻalu meia Sīsū Kalaisi ki he ʻāngelo, pea toki mei ai kia Sione, ko eni ʻoku ui ko Sione Fakahā. ʻOku ʻikai ko ha fakakaukau eni ia ʻa Sione, pea ʻoku ʻikai ko ha loto ʻo Sione. ʻOku hanga pē ʻe Sione ia ʻo hoko ia ko e meʻangāue ke fakahoko mai ai ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ʻi he ngaahi tuʻunga mo e ngaahi sitepu naʻa ku talanoa ki ai, ʻa hono finangalo kia koe pea mo au. Pea hoko atu e lau ko ē veesi, ʻa ia naʻa ne fakahā ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi, mo e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne mamata ki ai. Ko Sione ia ko e fakamoʻoni ia ki he ʻOtua ko e Tamai, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne mamata, naʻa ne sio, naʻa ne fanongo. ʻI he aʻu ko ē ki he konga ko ē kia Sīsū Kalaisi, naʻa ne feohi pea naʻa ne ala ki hono sino ʻo ne ʻiloʻi pea maheni pea mo ia. ʻA ia ʻoku tau sio leva hanga ʻe Sione ʻo fakamoʻoniʻi kia tautolu ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e ʻOtua ko e Tamai. Pea hoko atu e ngaahi veesi ʻo pehē: ʻOku monūʻia ia ʻoku ne lau, ʻa e tohi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, mo kinautolu ʻoku fanongo ki he ngaahi lea ʻo e kikite ni, mo fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tohi ʻi ai, he ʻoku ofi ʻa e kuonga. ʻI ai e taimi lahi ko e tokolahi ko ē ke nau ako fēfē ʻe nautolu ia ʻa e tohi ʻa Fakahā. Hangē ʻoku faingataʻa tokua ke mahino, pea ko e meʻa naʻa tau talanoa ai ki he ngaahi konga lalahi ʻe tolu ke tokoni naʻa toe mahino ange ʻetau ako. Ka naʻe ʻi ai hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai e ngaahi Fakahā ko eni, ʻo hangē tofu pē ko e ngaahi Fakahā kehekehe naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ki heʻene kau palōfita ko ia ʻi muʻa. Hoko atu e lau ko e veesi. Pea meia Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻoni angatonu, mo e ʻuluaki fakatupu mei he mate, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. Talanoa leva heni ʻa Sione ko Sīsū Kalaisi ko e ʻuluaki fua ia ʻo e toetuʻu. Ko ia pē ia taha naʻa ne tuku hifo ʻa hono sino ki faʻitoka, kae ʻalu atu hono laumālie ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. Pea hili ko ia pea fakataha leva ʻa e sino mo e laumālie. Pea ne hanga leva ʻe ia ʻo veteki, pea ne tuʻusi, pea ne fakangata e matapā ʻo Hētesi meiate ia. Pea mo kitautolu ha faingamālie ke tau toetuʻu mei he mate, ke maʻu ʻa e sino taʻefaʻamate. Ko e fakamoʻoni ʻoku ʻomai ko ē ʻe Sione, hangē ko e tefito ʻuluaki, ʻoku moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Sione kia tautolu. Naʻa ne pekia, moʻoni pē naʻa ne mate. Ka kuo ne toetuʻu, pea kuo ne moʻui. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ka ʻiate ia naʻa ne ʻofeina ʻa kitautolu, kia Sīsū Kalaisi eni. Pea ne fufulu ʻa kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona. Tā ko e ʻuhinga ē naʻe pekia ai, ke hanga ʻe hono toto naʻe lilingi ʻi Ketisemani pea mo e kolosi, ke hoko ia ko ha meʻa ke ne hanga fufulu ʻa kitautolu. ʻOku ʻikai foki ke fakanatula ʻa e foʻi talanoa ia ko eni. He kapau hoku kofu hina ko eni, kapau ʻe tau ai ha toto ai, tapuange mai ʻetau fakamatala ko eni. Ko e meʻa leva ʻe hoko ia ʻe piki maʻu, ʻe ʻilonga ia hoku kofu hina. Pehē tokua he foʻi fakamatala ʻa Sione ia. Ko e natula ia ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione ia. ʻOku hanga ʻe he toto ʻo Sīsū Kalaisi ʻo fakamaʻa kitautolu. ʻOku ʻikai ke ne toe hanga ia ke tau hotau vala, ke tau sio atu ʻoku ne fakaʻuliʻi hotau vala. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ia naʻe pekia ai, ke lava ke maʻu ha faingamālie ke fakamaʻa ai kitautolu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ne ngaohi ʻa kitautolu ko e ngaahi tuʻi mo e kau taulaʻeiki ki he ʻOtua mo ʻene Tamai. Ko e lea ko ia ko e tuʻi mo e taulaʻeiki, ko e lea ʻoku totonu ke ʻiloʻi pea maheni ia mo e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e ngaahi lea fakatemipale ia. Ko e taumuʻa ia mo e kaveinga ʻo ʻetau feinga he fonongaʻanga ko ia ʻo e matelie ko eni. Ke tau hoko ko e ngaahi tuʻi. Ke tau hoko ko e taulaʻeiki ʻo e fungani māʻolunga. Hili e moʻui fakamatelie ko eni. Pea fakaʻosi e veesi ʻo pehē, ke ʻiate ia ʻa e ongoongolelei mo e pule ʻo taʻengata pea taʻengata. Veesi hono 7 pehē, vakai ʻoku hāʻele mai ia mo e ngaahi ʻao, Pea ʻe mamata kiate ia ʻa e mata kotoa pē, ʻio, mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia. Talanoa ʻa Sione ia ki he hili ko ʻene pekia pea ne tuʻu pea ne hāʻele hake ki he nima toʻomataʻu ʻo ʻene Tamai. Talanoa leva ʻa Sione he ngaahi veesi ko eni ki heʻene toe hāʻele ʻanga ua mai. He ʻoku ne moʻui. Ko ʻene palōmesi ia naʻa ne talaange ki heʻene kau ʻaposetolo. Te u ʻalu pea te u toe haʻu. Ko e talaange ia ki he kau ʻaposetolo. Pehē leva ʻe Sione, ko e ʻaho ko ē ʻe toe haʻu ai, ʻe toe tuʻu mo e niʻihi ko ia naʻa nau hanga ʻo ngaohikovia, naʻa nau hanga ʻo taaʻi ia, naʻa nau hanga ʻo fakatangaʻi ia, naʻa nau hanga ʻo hokatauʻi ia. Te nau mamata ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene hāʻele ʻanga ua mai. Pea te nau ʻiloʻi ai ʻa e fehālaaki ko ia ʻenau maʻu, mo e meʻa naʻe akoʻi kinautolu ki ai ʻe he kau taki ʻo e lotu faka-Siu ʻi he taimi ko eni, tautautefito ki he kau taki ko ia ʻi he Sanhedrin ko ia naʻa ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e nofo fakalotu mo fakapolitikale ko ia ʻa e kau Siu. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea ʻe tangi mamahi ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani koeʻuhi ko ia. Ko au Sione, ko homou tokoua, mo e kaungāmeʻa ʻi he mamahi. Hanga ʻe Sione ʻo talamai, ko au ko homou tokoua au, ko homou tuongaʻane au. ʻOku ou ʻiloʻi lelei ʻa e mamahi ʻoku mou fou ai. He naʻa ku fou mai ai pē mo au. ʻI he taimi naʻa ku hoko ai ko e ākonga ʻa Sione Papitaiso, ʻi he taimi naʻa ku hoko ai ko e ākonga ʻa Sīsū Kalaisi, ʻi he taimi naʻa ku hoko ai ko ʻene ʻaposetolo. Ko e mamahi mo e faingataʻa ʻoku tau fepaki mei ai, ʻoku talamai ʻe Sione ia. Naʻa ku fepaki au pea mo ia, ko ia ʻoku ou ui ai kimoutolu ko hoku fanga tokoua. ʻI he faʻahinga fononga ko ia ʻoku tau talanoa ki ai, ko e kaungāmeʻa ʻi he mamahi, pea mo e puleʻanga mo e faʻa kātaki ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa ku ʻi he motu ʻoku ui ko Pātimosi, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea koeʻuhi ko e fakamoʻoni ʻo Sīsū ko e Kalaisi. Talamai ʻe Sione ia, ko e ʻuhinga ia naʻe ʻave au ai ko ē ki Pātimosi. He naʻe tui foki ʻa e kau ʻIsileli mo e kau Siu ko Kalaisi ʻa e Huhuʻi mo e Mīsaia, te ne hanga tokua ʻo fakatauʻatāinaʻi kinautolu pea mo honau pōpula fakapolitikale mei he puleʻanga mālohi ko ia ʻo Loma. Ko hono ʻuhinga ia naʻe fehiʻa ai ʻa e puleʻanga Loma, pea nau loto ke ʻave ʻa Sione ki he motu ko Pātimosi. Ko ʻene hanga ʻo taukaveʻi, pea fakamatalaʻi talu mei he kau ʻaposetolo ko ia naʻe fili ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e Mīsaia ko ia naʻe kikiteʻi pea mei he Fuakava Motuʻa. Pea ko e ʻamanaki lelei ia naʻe maʻu ʻe he kakai. Ka naʻe ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo manatuʻi mo ʻiloʻi naʻe fakataumuʻa e haʻu ʻa e ʻEiki ia ke ne hanga ʻo huhuʻi kitautolu mei hotau ngaahi haʻisia fakalaumālie, pea mo e talangataʻa ko ia naʻe fai ʻe ʻĀtama pea mo ʻIvi. Ka ko e meʻa naʻe talamai ko ē ʻe Sione, ko e meʻa ʻoku ou ʻi heni ai, ʻoku ou ʻiloʻi neongo ʻoku ou ʻi heni, ʻoku ʻi ai pē ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku mou fepaki pea mo ia. Ka tau manatuʻi, hangē naʻe naʻe ʻa Sione, ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea toe moʻui mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻOku pehē mai, ko au, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e ʻuluaki mo e kimui, pea ko ia ʻoku ke mamata ki ai. Hanga leva ʻe Sione ʻo ʻomai ʻa e ʻuluaki mataʻitohi ko ia, pe ko e mataʻitohi ko ia ʻo e ʻalafapeti faka-Kalisi, ʻa ia ko e ʻĀlifa, pea mo e mataʻitohi fakaʻosi ko e ʻŌmeka. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻo pehē, ko Sīsū Kalaisi ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kuohili ia mo ha lolotonga pea mo e kahaʻu. Ko e meʻa kotoa pē heʻene sio ʻoku ne ʻiloʻi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻi he taimi, ʻi lolotonga ni ʻoku ne sio pē ia ʻo ʻiloʻi. ʻIkai ke toe pehē ke toe hanga ʻo taua ke ta toe fakasio ki he ngaahi tohi pea mo e hisitōlia ke ta manatuʻi mo ʻiloʻi e meʻa naʻe hoko ʻi he kuohili. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e sio mai ia ʻa e ʻOtua. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi muʻa ʻiate ia. ʻOsi fakamāʻopoʻopo ia, ʻo hangē ko e talanoa ʻa Sione, ʻi he ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea ne u tafoki ke u ʻilo ʻa e leʻo naʻe lea kiate au. Pea ʻi heʻeku tafoki, ne u mamata ki ha tuʻunga maama koula ʻe fitu. Pea ʻi he lolotonga ʻo e ngaahi tuʻunga maama ʻe fitu, ko e tokotaha ʻo hangē ko e Foha ʻo e Tangata, kuo kofu ʻaki ʻa e kofu naʻe aʻu hifo ki he vaʻe, pea nonoʻo ki hono fatafata ʻaki ʻa e noʻo koula. Pehē tokua he kau tangata sikola, ko e apocalyptic ko eni pe ko e ʻApokalifa ko eni ʻoku ou talanoa ko ē pe ko e tatala ko eni ia. Kapau te tau sio ki he tohi ʻa Fakahā, ko hono tatala ia ʻo e veili ka tau hanga ʻo ʻiloʻi pea fakapapauʻi ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, naʻa ne hifo ki māmani ʻo ne pekia, pea kuo ne toetuʻu. Ko e fakamatala tokua ia ʻa e kau tangata ʻiloʻilo. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Feinga eni ʻa Sione ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne pehē, ko hono ʻulu mo e louʻulu naʻe hina ʻo hangē ko e hinehina ʻo e fulufulu ʻIsipi, ʻo hangē ko e ʻuha hinehina, pea naʻe tatau hono fofonga mo e ulo ʻo e afi. Pea tatau hono vaʻe mo e palasa lelei, ʻo hangē ko ʻene fakakakaha ʻi he hakanga ukamea. Pea ko hono leʻo naʻe tatau mo e ʻuʻulu ʻo e ngaahi vai lahi. Naʻe taʻemahakulea, pea naʻe ʻikai ke maʻu ʻe Sione ia ha lea feʻunga. Naʻa ne feinga ʻaki ʻene lelei taha ʻi he ngaahi lea fakamāmani ʻa e tangata, ke maʻu ha lea feʻunga ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi kiate koe mo au ʻa e meʻa ko ē naʻe sio ki ai. Pea ne hanga ʻo ngāueʻaki e ngaahi meʻa naʻe angamaheni ki ai ʻa e kakai ʻi hono kuonga, ke ne feinga tokua ke ne fakamatalaʻi ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻOtua pea mo hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ko au ia ʻoku moʻui, ka ne u mate. ʻEiki eni ko Sīsū Kalaisi. Pea vakai, ʻoku ou moʻui ʻo taʻengata, pea taʻengata, ʻĒmeni. Pea kuo ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Fakamoʻoniʻi ange ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kia Sione, ko au eni ne u mate, kuo u toetuʻu, pea ʻoku ou moʻui ʻo taʻengata. Pea ʻi heʻeku toetuʻu, kuo u maʻu ai au ʻa e kī ko ia ki Hētesi pea mo e mate. He naʻe makatuʻunga ʻi heʻene toetuʻu ʻa e faingamālie ko ia ʻoku ta maʻu hili ʻeta mate ke ta toetuʻu. Kapau naʻe ʻikai ke toetuʻu ʻa e ʻEiki, he ʻikai ke toetuʻu ha taha ia. Ka naʻe hanga foki ʻe he ʻOtua, ʻe te tau taʻeʻeiki, ʻe tau talanoa ki he ngaahi fakakaukau kimui, ʻo fakahoko ʻa e palani ko ia mo e faʻufaʻu, mo e fokotuʻutuʻu, mo e fakaʻānaua, mo e fakaʻamu, mo e kaveinga ngāue ko ia ʻa e ʻOtua ko e Tamai kia koe pea mo au. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi, tohi ʻa e ngaahi meʻa kuo ke mamata ai, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, pea mo e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻamui. Hanga leva he talaange leva kia Sione, tohi, hanga ʻo hiki, ʻo māpopo, ʻai ke maau pea ʻai ke totonu ʻa e meʻa ko ē naʻa ke mamata ki ai. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻomai ʻe Sione kia koe pea mo au. Ko e fakamoʻoni mālohi ia mei he ʻaposetolo ʻofeina ko ia ʻa e ʻEiki. Ke ke ʻiloʻi pea u fakamoʻoni ʻe au, ko e ʻOtua ko e Tamai ʻoku ne moʻui, ʻoku ne ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga. Pea ʻoku ʻi hono nima toʻomataʻu ʻa hono ʻAlo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne moʻui mo ia. Pea ʻoku na fanongo mai, ʻoku na ʻafioʻi, ʻoku na ʻiloʻi lelei fakafoʻituitui ʻa kitautolu, fakafāmili, fakamatakali, fakapuleʻanga, pe ko e hā pē ha ngaahi meʻa ʻoku tau fai, ʻoku na hanga ʻo ʻafioʻi ai ʻa kitautolu. Te u lave ki he konga ua ko ia, pe ko e tefitoʻi tokāteline hono ua, pe ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ko hono ua ʻo ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni ʻoku pehē ai: ʻOku ʻafioʻi fakatāutaha kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi. Pea te ne tokoniʻi kitautolu ke tau ikunaʻi hotau ngaahi faingataʻaʻia. ʻA ia te tau talanoa ki he tohi Fakahā, vahe 2, pea mo e vahe hono 3, te na lava ke fakamāmangiaʻi ʻa e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻa ia ʻoku pehē, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻafioʻi fakatāutaha kitautolu. Ko hai koe, hingoa, meʻa fāmili ke haʻu, meʻa mai ʻa fua. Pea ne toe hanga leva ʻo ʻafioʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau taufangatua fakaʻaho mo ia. Pea te ne lava ia ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe pea mo au. Ko e tohi ko ē naʻe fai foki ko ia ʻe Sione, ʻe fakataumuʻa ia, ʻa ia ko e founga ʻuluaki ʻoku tau lava ai ko ia ke ʻiloʻi e vahe 3 ko ē tohi ni, ko e tohi pe ko e ʻipiseli naʻe fai ki he siasi ko ia ʻe fitu naʻe tuʻu ʻi ʻĒsia Maina ko eni ʻi he taimi ko eni. Pea ko e ngaahi siasi ena ʻe fitu ʻasi atu ko ena, ʻa ia ko ʻEfesō, ko Simana, ko Peakamosi, ko Taiataila, ko Sātisi, ko Filatalafia, pea mo Leotisia. Ko e fanga kiʻi siasi eni. Pehē tokua he fakamatala ʻa e kau tangata ʻiloʻilo, naʻe faingamālie ʻa Sione ke ne ʻaʻahi he fanga kiʻi siasi ko eni ʻi ʻĒsia Maina pe ko Turkey. Pea naʻe ʻikai ke fuʻu vā mamaʻo e tuʻu ʻa e fanga kiʻi siasi ko eni. ʻA ia ʻoku ʻoatu atu ko ena he mape ko ena ʻoku ke meʻa mai ki ai. Ko e anga ena e tuʻu ʻa e fanga kiʻi siasi ʻe fitu ko ia naʻe fai ki ai e tohi ʻa Sione ko eni he Fakahā vahe 2, pea mo e vahe ko ia hono 3. Te u talanoa fekauʻaki mo e meʻa ʻoku ui ko e fakahā pea mei he ʻOtua. Pehē ai, ʻoku ʻikai ke ne ʻomai ʻe he ʻOtua ia e ngaahi fakahā kia koe pea mo au ke fakafiemālieʻi ʻaki ʻeta fie ʻilo. Pe ko e lea fakapilitānia ko e curious ki ha meʻa. Pe ke fakakataʻi, pe ko e entertained ʻa koe pea mo au. ʻOku ʻi ai e taumuʻa ia ʻoku ʻomai ai ʻa e ngaahi fakahā kia koe pea mo au. Pea te u lave ki ai, hangē ko e fakamatala te u hoko ki ai pē. ʻOku ne ʻomai ʻa e ngaahi fakahā koeʻuhi ko ha fiemaʻu. Tā ko e fakahā ʻa e ʻOtua ia ʻoku makatuʻunga ko ē ʻene hanga ʻo ʻomai kia koe pea mo au, ko e ʻuhinga naʻa ne ʻafioʻi ʻoku ʻi ai e fiemaʻu. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu ʻi heʻene fānau, pea ʻoku fiemaʻu ke fai ha fakahinohino, mo ha tātalaifale, pea mo ha tokoni ʻo fekauʻaki mo e fiemaʻu ko ia. Pea hoko atu e fakamatala ʻo pehē: Pea ʻoku makatuʻunga e ngaahi fiemaʻu ko eni mei he taimi ʻoku tau faihala ai, pe te tau talangataʻa ai, pea fiemaʻu ke fai ha liliu ki heʻetau moʻui. Tau talanoa fakanai pē ʻe Sione ko e ʻOtua, ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka, kamataʻanga ia mo e ngataʻanga. Ko e taimi pē ʻoku ne ʻafioʻi ai, pea ne sio mai ki heʻene fānau, ʻamanaki ke nau fakahehema atu, ke mamaʻo mei he hala ʻo e fuakava, ʻoku ne ʻomai leva ha fakahinohino ki heʻene palōfita, ke fakahoko mai kia koe pea mo au, ke toe lava ke fakatonutonu ai ʻa ʻeta moʻui. Ko e meʻa leva ʻoku tau sio leva eni ki he hanga ko ia, founga ko ē ʻoku hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ne hanga ai ʻo fakatonutonu ai ʻa ʻeta moʻui. ʻOku ʻi ai e faʻahinga sīpinga mo e pēteni ʻoku ne ngāueʻaki. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻiloʻi eni ʻe he ngaahi mātuʻa. He ko hono ʻuhinga foki, ʻoku ʻi ai e fānau mo e fanga mokopuna ʻoku tau hanga ʻo tokangaʻi. Pea ko e founga eni ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻe he ʻOtua kia kitautolu, ko ʻene fānau. Te tau lava ʻo ngāueʻaki e founga tatau, ʻe au pea mo hoku hoa ki he fānau pea mo e fanga mokopuna. ʻOku toe mahuʻinga ke ʻiloʻi eni ʻe he kau taki ko ia ʻo hono siasi. Ko e founga eni ʻoku fai ʻaki ko ia ʻa e fakatonutonu, ʻa e tokoni. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau ʻomai ʻo nusi ʻaki hotau anga fakafonua. He ko hotau anga fakafonua foki tautolu ʻa e tafulu, pea mo e sio pē ki he meʻa ʻoku kovi ʻoku tau lea tautolu ia. Tā ko e founga ʻa e ʻOtua heʻetau ako ko eni he vahe 2 mo e vahe neongo ko e siasi kehekehe ʻe fitu. Pea kapau hangē ko ʻetau nofo ko ē he ʻaho ni te tau lava fakatātā ki he ngaahi uooti ko ia ʻoku tau kau ai. Hangē eni ia ko e vahe 2 mo e vahe 3 te tau lava tautolu ia ʻo apply ia pe tau hanga tautolu ʻo ʻai ia ki he ngaahi, hangē ko e tohi mai eni ia ka hangē ko au ko 12, Bountiful 12. Ko e tohi ia ko eni naʻe fai mai ia ki Bountiful 12, kia kimautolu. Pea ko e founga leva ko ē naʻa te tau sio ki ai he ʻaho ni, ko e founga ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua. Ko e founga ia ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki. Tautautefito kapau ko e tamai pe ko e faʻē koe, pe ko ha takimuʻa koe. Tatau ai pē pe ko e hā e houalotu ʻoku ke hoko ko e takimuʻa ki ai. ʻO aʻu kapau ko e pīsope koe, pe ko e palesiteni koe ʻo e siteiki. Ko e pēteni eni mo e sīpinga ʻoku ʻomai ko ia ʻi heʻetau lēsoni he ʻaho ni. ʻUluaki pehē ai, ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi. ʻI he fakamatala ko eni, talanoa ki he ʻafioʻi. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe puli ki he ʻOtua, ʻo tatau ai pē pe ko fē ia ʻa e feituʻu ʻoku ta ʻi ai mo e meʻa ʻoku ta fai. Pehē foki he tokolahi ia, kapau ko e tama ʻoku ou nofo ʻi Sōleki, ʻIutā, pea u ʻalu au ʻi Kalifonia, pea te u fai pē ha kiʻi meʻa ai, tokua ʻoku ʻikai foki ke ʻiloʻi mai ia. ʻIkai ke ʻiloʻi ia ʻe he kakai ko ia ʻi ʻIutā mo e kakai Sōleki, ka ʻoku ʻafioʻi pē ia ʻe he ʻOtua. Pea kapau te u toe ʻalu ki Tonga ʻo toe fai ha kiʻi foʻi meʻa ai, te u pehē au ʻoku puli. ʻIkai ke mahalo ʻe puli ia ki ʻAmelika ni, kae mahalo ʻe ʻiloʻi ha niʻihi Tonga, ka heʻikai pē ke puli ia ki he ʻOtua. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa koe pea mo au ʻi he momeniti kotoa pē ʻo ʻeta moʻui. ʻOua naʻa ta fakakaukau ha taimi ʻoku puli pe unga ha meʻa kiate ia. Ko e founga hono ua ki he ʻOtua ʻoku meʻa ʻoku ui ko e fakamatala fakafokilelei. Pea lea fakapilitānia, ko e good feedback. ʻOku pehē ʻene anga ko ia ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻe he ʻOtua. Hangē ko ē naʻa ne ngāueʻaki he siasi ʻe fitu. Naʻa ne hanga ia ʻo talaange ki he siasi ʻe fitu, ʻoku ou hanga pē au ʻo ʻafioʻi hoʻomou ngaahi ngāue ʻoku fai. Pea ne hanga leva ʻo talaange kia nautolu ʻa e ngaahi ngāue lelei ko ia ʻoku nau lolotonga femoʻuekina ko ia hono fakahoko. Hanga ia ʻo talaange ngaahi ngāue lelei. Hanga ia ʻo ʻai ke māfana honau loto, ne fakaʻaiʻaiʻi kinautolu ke hokohoko atu ʻa e ngaahi ngāue lelei ko ia. Te u ʻoatu ha fakatātā. Sāpate kuo ʻosi naʻa ku lele atu ai ki ha kiʻi uooti ʻi he siteiki ʻoku ou kau ai. Pea naʻa ku ʻalu atu mo hoku kiʻi mokopuna fefine, taʻu 13, ofiofi ki he 14. Pea naʻa ma ʻalu leva ki he kalasi ko ia ʻa e toʻutupu talavou mo e finemui, ʻa ia naʻa nau fakataha kotoa pē foʻi kalasi taha, fakahoko ai e houlotu fakasāpate. ʻA ia naʻa nau hanga ʻo talanoaʻi ai, pea akoʻi ai ʻa e ʻuluaki, ua, tolu Sione, mo e tohi ko ia ʻa Sute. ʻI he taimi naʻa ku tangutu ai ʻi he kalasi ko eni, ko e ongo faiako, ko e ongo fafine ʻe toko ua. Pea naʻa na fetokoniʻaki ʻi he faiako naʻa na fai. Naʻa ku mālieʻia ʻi he ngaahi talanoa fakatātā naʻa na hanga ʻo ʻomai ʻo fakatatau ki he taʻu ko ia ʻo e kiʻi kulupu ko eni. Naʻa ku ongoʻi naʻe mateuteu ʻaupito ʻa e lēsoni naʻa na fai. Pea naʻa ku ongoʻi ʻa e laumālie ʻi he kalasi ko eni. Ka naʻe meʻa ʻe taha naʻa ku sio au hangehangē naʻe totonu ke fakaleleiʻi. Pea kimuʻa ko ia ke ʻosi e kalasi, mahalo ʻoku sio foki e ongo fafine ki he foʻou ʻeku ʻasi. Pea ʻikai ke ngata heʻeku ʻasi, ka toe ʻasi mo e kiʻi mokopuna. Pea toe mahalo miniti ʻe 5 pea ʻosi e kalasi. Naʻa na hanga leva ʻo ʻomai ha kiʻi faingamālie maʻaku. ʻI he taimi naʻa ku tuʻu hake ai, naʻa ku hanga ʻo fakafeʻiloaki ange ki he fānau he lea faka-Pilitānia ʻa hoku founga mo e ʻuhinga naʻa ku ʻasi ai. Pea naʻa ku fakamālō ange ki he ongo fafine ko eni, koeʻuhi ko e mateuteu naʻa na fai, ko e founga fakafaiako naʻa na ngāueʻaki, naʻa na hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fakatātā, pe ko e ngaahi tokāteline fakafolofola ko eni, ki ha founga ke mahino lelei, pea fenāpasi mo e taʻu iiki ko ia ʻoku ʻi ai e fānau. Ko e meʻa naʻa ku fai, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai, ko e feedback, pe ko e toe fakafoki kia kinautolu ha fakamatala ki heʻenau ngaahi ngāue lelei. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki, ʻe he ʻOtua. Naʻa ne talaange kia Sione ke tala ki he siasi ʻe fitu ko eni. Tala ki ʻEfesō, ʻoku ou ʻilo ʻa e ngaahi ngāue lelei ʻoku mou fai. Tala ki Simana, ʻoku ou ʻilo lelei maʻu e ngaahi ngāue lelei ʻoku mou fai. Tala atu ki Fiatalafia, ko Laotisia, ʻilo kātoa e ngaahi ngāue lelei ʻoku mou fai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻai kinautolu ke fiemālie honau loto. Hangē ko e meʻa naʻa ku fai, taimi naʻa ku sio hifo ai ki he ongo fefine ko eni, naʻa ku sio naʻe nonga hona fofonga. Naʻa na fiemālie. Naʻa na ongoʻi ʻoku mahuʻinga e taimi naʻa na hela ʻi hono teuteuʻi ko ia ʻa e lēsoni naʻa na fai. Fika leva hono tolu, pehē leva he fakamatala ko ia ʻa Sione vahe 2 mo e vahe 3. ʻOku fai mai leva ʻe he ʻEiki ʻa ʻene fakatonutonu. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha, hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi meʻa ʻoku ne ʻafio hifo mei he langi ki he siasi ʻe fitu ko eni ʻoku nau taufangatua mo ia. Fakakāingalotu. ʻIkai ke ne hanga ia ʻo talaange fakafoʻituitui ʻa e meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai e kāinga ko eni. Naʻa ne hanga fakakulupu kotoa, ngalingali ko e pēseti lahi taha ʻo e kāingalotu ʻi he ngaahi siasi ko eni, ʻoku nau ʻefihia ʻe he ngaahi ʻulungaanga ko ia naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahā ange. ʻA ia te ke toki ako koe ki ai ʻi hoʻo lau ʻa e vahe 2 mo hono vahe 3. ʻOku ne hanga pē ʻo spell atu ʻa e meʻa ko ia ʻa e fanga kiʻi siasi, pe ko e kāingalotu ko eni naʻa nau fai. Pea te u foki ki he talanoa ko ia Sāpate ko eni kuo ʻosi, he kuo ʻalu ʻo ʻaʻahi. ʻOsi pē ko ia ʻa e positive feedback ko ē, pe ko Ko e kiʻi fakatalanoa fakafoki naʻa ku fai ki hoku mātuʻa. Naʻa ku lave leva ki he meʻa ko ē ʻoku ou sio ʻoku totonu ke nau fakahoko, ʻe toe lelei ange ʻenau ako ko ē folofola ʻi ʻapi, pea mo ʻenau fealeaʻaki ko ia ʻi ʻapi siasi. Naʻa ku talaange leva ki he fānau, ko hai te ne lava tala mai ʻa e kehekehe ʻo e foʻi lea fakapilitānia ko ia ko e context pea mo e content? Pea kiʻi longo pē fānau, pea u talaange, pea sio pē foki ongo faiako. Neongo ko ʻeku lea ki he fānau, ka naʻe fakalūkufua. He ko e meʻa ʻoku ou sio, ʻoku ou sio ki he taʻutu e fānau, ʻikai ke mahino ki he fānau ia pe ko hai koā ʻa Sione, 1 Sione, 2 Sione, 3 Sione. Ko hai koā ʻa Sione ʻoku fai ki ai e talanoa. Pea ʻamanaki eni te nau sio ki he tohi Fakahā he uike ni, ko e toe Sione ia ʻe taha. Pea taimi ko ē naʻa ku talanoa ai, naʻa ku talaange, ko e meʻa ʻoku ui ko e context. ʻOku meimei tali ʻaki ia e ngaahi fehuʻi ko eni. Ko e kapau pē ka taki pē ta pē lea fakapālangi. Ko e what, ko e when, ko e how, ko e why, pea mo e where. Ko e hā, ko e hā hono ʻuhinga, fē feituʻu naʻe hoko ai, ko e hā e taimi naʻe hoko ai, mo e hā e ʻuhinga naʻe hoko ai. Ko e taimi ko ē te tau lava ai ke fekumi ʻo ʻiloʻi ʻa e tali ki he ngaahi fehuʻi ko ia, ko e meʻa ʻoku ui ko ē ʻe he kau Pilitānia ko e context, pe ko e fakamatala fakahisitōlia, pe ko e puipuituʻa. ʻE hanga leva he ngaahi meʻa ko ia ʻo tokoniʻi ʻa e fānau mo e ongo faiako ke toe mahino ʻa e content, ʻa e meʻa ko ē ʻoku hiki ko ē he tohi, ʻa ia ko e tohi naʻa nau ako ki ai, ʻuluaki, ua, tolu Sione, pea mo Sute. Hangē ko eni. Ko e tohi ʻa Sute ia, ko Sute ia ko e tokoua ia ʻo e tama ko Sēmisi. Pea ko naua, ko e tokoua naua ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e taimi te te hanga ʻiloʻi ai ʻena tuʻu mo Sīsū Kalaisi, ʻoku toe kehe ʻete sio atu mo ʻete ako ʻa e tohi ko ia ʻa Sēmisi mo e tohi ʻa Sute. He ko e ongo tama eni ia naʻa nau tutupu hake pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻapi ʻe taha. Naʻa nau feohi fakaʻaho naua mo Sīsū Kalaisi. Nau vaʻinga, nau pōtalanoa. ʻIlo lelei ʻe naua Sīsū Kalaisi. ʻUhinga pehē ki ai e meʻa naʻa ku talaange ko ia ki he ongo faiako. Naʻa ku sio ki he mata e ongo faiako, pea mo e mata kalasi. Hangehangē naʻa nau ʻiloʻi ko e meʻa eni naʻe totonu ke nau tomuʻa aleaʻi ʻi he kamataʻanga ʻo e kalasi, pea toki fai e talanoa ko ia ki he ngaahi veesi. Ko ia kapau ʻoku ke fanongo mai he polokalama ko eni he ʻaho ni, ko e tokotaha ko ē ʻoku ke faiako ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, pea ʻoku ke akoʻi ha faʻahinga lēsoni ʻi ʻapi ki he fānau pe ko ʻapi siasi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga mo e pēteni ko ia ʻoku akoʻi mai ko ia kia kitautolu ko ia ʻi he ʻaho ni, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e puipuituʻa, ʻiloʻi ʻa e fakamatala fakahisitōlia, ke tau ʻiloʻi ʻa e context ʻo e meʻa ko ē ʻoku fai ki ai e talanoa. Pea he taimi ko ē te tau hanga ʻiloʻi ai, ʻoku hoko ia ko e huluhulu, ʻoku hoko ia ko e maama, ke ne hanga tohoakiʻi ʻete fakakaukau, pea te hanga ʻo, tā ko e meʻa naʻe fai ʻene fakamatala ki he meʻa ko ē, ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ko ē naʻe hoko. Hangē ko eni, te u ngāueʻaki e siasi ko ia ʻi Laotisia. Naʻe pehē ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke mou vela, pea ʻoku ʻikai ke mou momoko, ka ʻoku mou māmāfana pē. Taimi ʻoku tau fakatotoloʻi ai ʻa e feituʻu ko ia, tuʻunga fakasiokālafi ko ia ʻo Laotisia ko ia he mape. Ko e maʻuʻanga vai e feituʻu ia ko eni, e maʻuʻanga vai ʻe ua. Naʻe ʻi ai e vai vela, vai vela fakanatula pē ia, pea mo e vai momoko. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e meʻa naʻe sio mata ki ai ʻa e kakai ko eni ʻo e kiʻi kolo ko eni pe ko e siasi ko eni, ʻo fakafou e fakakaukau ʻia Sione. Ko e taimi ʻoku te ʻiloʻi ai ko ē ʻete fakamatala fakahisitōlia ko e tuʻuʻanga ʻo Laotisia. ʻA ia ko e context ia ʻoku fai ki ai e talanoa. Pea mo e maʻuʻanga vai mo e feʻunga ko ē hono fakatafe mai ko ē ʻenau vai. Hā? ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē. ʻOku ke vela, ʻoku ke kau mo au, pe ʻoku ke kau koe mo Sētane. ʻAi ke mahino e feituʻu ʻoku ke tuʻu ai. Pe ʻoku ke ʻia au, pe ʻoku ke. ʻOua te ke ʻi ai taimi ʻoku ke ʻia au, taimi ʻoku ke ʻi hē. Hangē ʻoku ke heke holo. Hā? Fakamatala ʻa e ʻEiki ʻoku ne ngāueʻaki e vai. ʻUhinga pehē ki ai e talanoa ko eni. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi fakatonutonu. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi fakatonutonu, pea ne ngāueʻaki e ngaahi meʻa ʻoku ta anga maheni mo ia. Ko e taimi pē ko ē te ta sio ʻo ʻiloʻi, ʻe tokoni leva ia ke liliu ʻa ʻeta moʻui. Ko hono fā leva, ʻoku hanga maʻu pē ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e meʻa ko e ʻamanaki lelei. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻamanaki lelei ko ia, ke lava ke fakaʻaiʻaiʻi kitautolu. Ko e fehālaaki naʻa tau fai, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia. Kapau te tau tafoki mei ai, ʻo ngāueʻaki e fakatonutonu naʻa ne ʻomai, ʻa e founga naʻa ne ʻomai, te tau lava pē ʻe tautolu ia ke toe fakamaʻa kitautolu ʻi hono taʻataʻa. ʻI he ngaahi siasi ʻe fitu ko ia naʻe tohi ki ai ʻa Sione, naʻe ʻi ai e talaʻofa ki he siasi takitaha. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻafioʻi ʻenau ngāue naʻe fai, naʻa ne ʻafioʻi e ngāue lelei naʻa nau fai, naʻa ne ʻafioʻi e ngaahi fehālaaki ʻoku nau fai, naʻa ne fai hono fakatonutonu, ʻo ʻomai e meʻa ʻoku totonu ke nau fai ke liliu ʻenau moʻui. Pea ne toe tala mai leva ʻe ia mo e ʻamanaki lelei. Ko e tāpuaki eni, ko e pale eni. Ko homou totongi eni. Ko e meʻa eni ʻoku kiate kimoutolu. Kapau te mou fakaʻaongaʻi e founga ko ia ʻoku ou ʻoatu. Pea ko hono fakaʻosi leva ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki e foʻi lea ko eni, ʻi he vahe 2 mo e vahe 3. Ko ia ia ʻoku ʻi ai ʻa e telinga, ke fakafanongo ia ki he folofola ʻa e Laumālie. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai kia koe ha faingamālie ke ke fakaʻaongaʻi ho tauʻatāina ke fili. Te ke fili nai, pe te u fili nai ke fakaava hoku telinga, tapu ange pea mo kitautolu. Pea u fanongo ki he ngaahi fakahinohino mo e akonaki. Pe te u fili au ke u tāpuniʻi ʻa hoku telinga. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi, tautefito ki heʻetau fānau, ʻoku nau filifili pē nautolu he meʻa ʻoku nau fie fanongo ki ai. Pe ko e selective hearing. Te te tala atu pē kita e foʻi meʻa. ʻO hanga pē he kiʻi tama ia, hangē pē ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi foʻi filter ia hono telinga. Hangē pē ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa sivi ia hono telinga. ʻOku ʻi ai pē meʻa ia ʻo tuku, ʻi ai pē meʻa ʻo ʻalu. Meʻa pē ʻoku loto ki ai ko e meʻa ʻoku fie fanongo ki ai. Talamai ʻe he ʻEiki ia, ʻoku ou kei fakaʻapaʻapaʻi ho tauʻatāina ke fili. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻi he siasi ko eni ʻoku nau maʻu hala, pea nau ngāue halaʻi ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ʻiloa ko e tauʻatāina ke fili. ʻO nau pehē ʻe nautolu, ʻoua te ke kaunoa, koe ʻoku ou faʻiteliha pē au. ʻOku ʻikai ko e faʻiteliha. Ko e tauʻatāina ke fili ʻoku makatuʻunga ia ʻi hoʻo hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tafaʻaki ko ē, pea ke toe ʻiloʻi mo e tafaʻaki ko ē. ʻIloʻi fakapapau, ʻikai fakamahamahalo. Pea taimi te ke mahinoʻi ai ʻa e ongo tafaʻaki ʻe ua, ʻa e lelei mo e kovi, ʻo e fili ʻoku ʻamanaki ke ke fai, pea ke fakahoko ko ia ʻa e fili, ʻoku ke toki ngāue totonu ʻaki, pea ʻoku ke hanga fakamālohisinoʻi totonu ʻa hono ngāueʻaki ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au, ko ʻeta tauʻatāina ko ē ke fili. Pea kapau leva ʻoku fai pē ʻeta fili ʻetau teʻeki ke ta hanga ʻe taua ʻo ʻiloʻi ʻa e ongo tafaʻaki, ʻoku ui leva ia ko e faʻiteliha noaʻia. Ko e ʻaiʻai noaʻia ia. He ko e fili ia hangē ko e meʻa naʻe talaange ʻe he ʻEiki kia ʻŌliva Kautele. Tomuʻa fakakaukau ki ai ʻi ho ʻatamai mo ho loto. Tomuʻa ako, fifili, fekumi, sio ki he ngaahi ʻengikolo mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe. Mingingi meʻa kotoa pē. ʻOsi ko ia, pea ke fai hoʻo lelei taha, ko e hā e meʻa ʻoku pehē ʻoku totonu ke ke fai. Pea ke kole mai leva kiate au pe ko fē ia e meʻa ʻoku totonu ke ke fai. ʻOku ʻikai ke kole mai ke u tala atu ke ke fai ē mo ʻikai. Hanga ʻe koe ʻo fakakaukauʻi ko e hā e meʻa ʻoku ke fili ʻoku totonu ke ke fai, pea ke tala mai. Tamai Ēvani, ko e meʻa naʻa ku fepaki mo ia, naʻa ku fai e ngaahi meʻa ko ē, ko e meʻa naʻe ongo mai kiate au ke fai, ko ʻeku fakakaukau eni. Tala mai ʻa koe pe ʻoku moʻoni pe ʻoku loi. ʻOku totonu pe ʻoku hala. Pea tala mai leva ʻe he ʻEiki e foʻi palōmesi, te u fakamāfanaʻi ho loto ke ke ʻilo pe ʻoku moʻoni. Pe te u fakafiemoheaʻi ho loto mo e fakakaukau ke ke ʻilo ʻoku ʻikai ke totonu ia. Ko e meʻa ʻoku ui ko e ngāueʻaki totonu ʻa e tauʻatāina ke fili. ʻUhinga ki ai e lau ko ē ʻa e ʻEiki. Ka ko e telinga, ʻuhinga e ʻEiki ia. Tau ako ʻa ʻene folofola. He ko hono ʻuhinga ʻoku hangē ko ha lea naʻe ʻosi lēkooti pē ia ʻe he ʻOtua. Tau lau pea tau fanongo, pea tau fakakaukau ki he meʻa ʻoku ne tala mai. Tau toe ʻiloʻi ʻe tautolu e ngāue ko ē ʻoku fai ʻe he fili ʻi he tafaʻaki. Pea he taimi te tau ʻiloʻi ai ʻa e ongo tafaʻaki ʻe ua, ko e toki taimi leva ia ʻoku ta ngāueʻaki totonu ai ʻeta tauʻatāina ko ia ke fili. Pehē leva ʻe he ʻEiki ʻene fakamatala ko ē naʻe fai kia Sione ʻi he ngaahi siasi, ko ia ia te ne ikuna. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo tala mai, sipelaʻi mai pē ʻa e foʻi palōmesi. Pehē foki e tefitoʻi fakakaukau ko eni, ʻafioʻi kitautolu ʻe he ʻOtua takitaha. Pea ne toe hanga pē ia ʻo ʻafioʻi e founga ʻe tokoniʻi ai kitautolu. Neongo naʻe fai e tohi ia ko eni ki he siasi ʻe fitu, pea ko e ngaahi meʻa naʻe hoko fakalūkufua ʻi he ngaahi siasi ko eni, ʻoku fihia ai kitautolu he ʻaho ni. Ko e fehuʻi leva ʻoku ʻeke atu kia koe pea mo au, ko e hā ʻeta meʻa ko ia ʻoku ta fai, ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻeta ngāue lelei? Ko e hā leva ʻeta meʻa ʻoku ta ʻiloʻi ʻoku ne ʻafioʻi, ʻoku ne kei hanga ʻo felei, pea felekeu ai, pea hoko ko e tūkiaʻanga kia koe pea mo au? He ta ako ko ē vahe 2 mo e vahe 3, pea ta hanga fakahoa ia ki heʻeta moʻui. Pea ta fakaʻaongaʻi leva ʻa e pēteni mo e sīpinga ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. Te ta lava ai ʻe kitaua ke fakatonutonu fakafoʻituitui kitaua. Pea ta toe fakatonutonu ʻeta fānau. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai haʻata fatongia fakasiasi, ko e founga eni ʻoku ta ngāueʻaki. ʻOku mālie maʻu pē he taimi ko ē ʻoku haʻu ai e kau taki ko ia ʻo e siasi ni, he kau taki māʻolunga, ka nau ō mai ki ha konifelenisi, ʻoku nau haʻu pē kinautolu ki he taimi fai ʻenau lea, ʻoku nau tomuʻa tala mai kia kitautolu ʻa e ngaahi lelei ʻoku tau fai. He ʻoku nau fou he pēteni ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki. Nau ʻosi ʻilo pē nautolu mei he kau taki ʻo e siasi e ngaahi lipooti ʻoku nau sio ʻoku tau ʻoatu fakakuata. ʻOsi ʻilo lelei ʻe nautolu ʻetau palopalema. ʻIlo lelei ʻe nautolu ʻetau ngaahi mālohinga. Kae kimuʻa ko ē ke nau lave ki he ngaahi palopalema, tomuʻa hanga ʻe nautolu ia ʻo tala mai hotau ngaahi mālohinga. Pea lolotonga ko ē fiemālie hotau loto, pea fakaava hotau loto, pea nau toki fai mai leva e fakatonutonu ʻi he mālohi mo e ivi ʻo e Laumālie. Ko tautolu foki ʻetau nofo faka-Tonga ʻoku kiʻi kehe. Taimi lahi ko e meʻa pē ʻoku hoko, tau sio pē ki he meʻa ko ē ʻoku hala. Pea ke tau toe ʻalu tautolu he ua, ke positive feedback. Ko ʻetau hangatonu pē tautolu mei he ʻuluaki ki he tolu. Lelei ʻiate tautolu e foʻi hala. Pehē he tangutu ko ē ʻa e fānau, pe ko e tangutu ko ia ʻa e kolo mo e kaumātuʻa, pe kau Fineʻofa, pe ko e uōti. Ko e foʻi fakakaukau ia pē. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻa mautolu tonu. Meʻa ni ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haʻamau laka mautolu ʻi Siaʻa. Meʻa ni ʻoku mau hala pē mei Sānuali ki Tīsema. Sio ko e ngaahi fakakaukau leva ia. Taimi ʻoku tau ngāueʻaki e pēteni ʻa e ʻOtua, ʻe tokoni leva ki he ngāue ʻoku tau fai. Fakakaukau hono tolu ʻoku pehē, ko Sīsū Kalaisi pē te ne lava ʻo fakahoko ʻa e palani ʻa e Tamai. Ko e fehuʻi ʻoku tau ʻeke tautolu pē, he ko e hā koā ʻa e palani ʻa e ʻOtua ko e Tamai? Ko e hā e meʻa naʻe tokanga ki ai? Ko e hā hono loto kia koe pea mo au? Pea taimi te ta ʻiloʻi ai ʻa e palani, pea toki talamai leva ʻe he tefitoʻi tokāteline ko eni ia, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia te ne lava ke fakahoko ʻa e palani ko eni, ko e tokotaha mātea pē ko Sīsū Kalaisi. Tau sio ange pe ko e hā e palani ko ia ʻa e ʻOtua. Maʻu ʻi he tohi Mōsese vahe 1 veesi hono 39 pehē ai: He vakai, ko ʻeku ngāue eni mo hoku nāunau, ke fakahoko ʻa e moʻui taʻefaʻamate mo e moʻui taʻengata ʻa e tangata. Tā ko e taumuʻa ia mo e ʻuhinga naʻa ta haʻu ai ki he moʻui ko eni. Ko e fakakaukau ʻa e ʻOtua ke ʻoatu ʻa e faingamālie kia koe pea mo au, ke ta haʻu ai ʻi he tuʻunga kehekehe ko ia ʻo e siakale ko ia ki he moʻui taʻengata, ke ta lava ai ke fakafeʻungaʻi kitaua, ke ta maʻu ʻa e foʻi fakamoʻui ʻe ua ko eni, ko e moʻui taʻefaʻamate pea mo e moʻui taʻengata. Ko e moʻui taʻefaʻamate ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene toetuʻu ko ia mei he mate, ʻoku ʻinasi ai ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e kautaha lotu ʻoku ke kau ai. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e ngāue naʻa ke fai he moʻui ko eni. Pe naʻe sai, pe naʻe kovi, pe naʻe talotoloto pē, ʻo meimei pē ngāue naʻa ta fai, te ke maʻu ʻe koe ia ʻa e moʻui taʻefaʻamate. Ka ko e moʻui taʻengata e meʻaʻofa mahuʻinga taha ko ē ʻa e ʻOtua ia, ʻoku fakavaʻe ia, pea makatuʻunga ia ʻetau tauhi ko ia ʻa ʻene ngaahi fekau. ʻA ia ko e taumuʻa ngāue ia naʻe ʻomai ko ē ʻe he ʻOtua. Ko e palani ia. Pea naʻe pehē ni leva, kapau ko e fakakaukau ke tau haʻu ʻo ʻalu hake ʻo hoko ʻOtua maʻa e moʻui taʻengata mo e taʻemate, tā naʻe fiemaʻu ke ngaohi ha feituʻu ia ke tau ō mai ʻo nofo ai. ʻA ia ʻoku tau sio leva ki he talanoa ko ia ʻo e fakatupu. Ko hai naʻa ne fakahoko ʻa e creation ko ia, pe ko e fakatupu ko ia ʻoku talanoa ki ai e tohi ʻa Sēnesi mo e kau palōfita kehe? Tā naʻe fiemaʻu ke haʻu ʻa ʻIvi ia mo ʻĀtama ki ai. Tā naʻe fiemaʻu ke ʻi ai e ngoue ia ko ē ʻo ʻĪteni. Ke ʻi ai e fuʻu ʻakau ko ia ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, mo e fuʻu ʻakau ko ia ʻo e moʻui. Tā naʻe fiemaʻu ke fai ha fili ia ʻa ʻĀtama mo ʻIvi lolotonga ʻena ʻi he ngoue. Pea naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia, kapau leva te na fili ke na kai ʻi he ʻakau, ʻe ʻi ai leva e palani ngāue ia ke fakaleleiʻi ʻaki ʻa e talangataʻa ko ia. Kae lava ke maʻu ha faingamālie ki he toenga ʻo ʻene fānau fakalaumālie ke nau haʻu ai ki heni. Ko ia naʻa ne hanga ʻo faʻu e palani ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ui ko e huhuʻi. Naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne fili ke ne fai e ngāue ko ia. Pea hoko atu leva e fakamatala ko ia ʻa e tohi Fakahā, vahe hono 5, te u toʻo mai e ngaahi veesi ko eni mei ai ʻoku pehē: Pea ne u mamata ʻi he nima toʻomataʻu ʻo ia naʻe nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻa e tohi kuo tohi ʻi loto mo tuʻa, pea fakamaʻu ʻaki ʻa e meʻa fakamaʻu ʻe fitu. Ko e meʻa ia naʻe sio ko ē ʻa Sione ki ai. Nofoʻa fakaʻeiʻeiki naʻe ʻafio ai e ʻOtua ko e Tamai. Pea naʻe tuʻu ʻi hono nima toʻomataʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai ʻa e tohi tokua. Ko e fakamatala ia. Manatuʻi ko e tohi ko eni, ʻikai ke hangē ko e tohi ko eni. Tau anga maheni ki ai, pehē tokua ko e ngata ʻilo, hangē ko ha takainga tohi. Pea naʻe vahevahe tokua e takainga tohi ko eni ki ha konga lalahi ʻe fitu. Pea naʻe ʻi ai e meʻa fakamaʻu naʻa ne fakamaʻu ʻa e ngaahi konga takitaha ʻo e tohi ko eni. Ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ko ē ʻa Sione. Pea hoko atu e fakamatala meʻa. Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo mālohi ʻoku kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi, Ko hai ʻoku taau ke toʻo ʻa e tohi mo vete hono ngaahi meʻa fakamaʻu ʻo ia? Ko e fehuʻi ē naʻe fai ʻe he ʻāngelo. Ko e tohi ē, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻi he ngaahi konga kehekehe ʻe fitu ʻo e tohi ko eni. Te tau ʻilo fēfē ngaahi konga kehekehe ʻe fitu ko eni? He ko hai ʻoku feʻunga mo taau ke ne hanga ʻo toʻo, fakaava ʻa e ngaahi meʻa fakamaau ko eni. Pea hoko atu e fakamatala veesi. Pea naʻe ʻikai ha tokotaha ʻi he langi, pe ʻi māmani, pe ʻi lalo ʻi māmani, ʻoku faʻa fai ke toʻo ʻa e tohi, pea ke mamata ki ai. Fakasiʻi holo, ʻikai ke mamata ai. ʻIkai ke mamata ai, ʻikai ke mamata ai, ʻikai te mamata ai feituʻu. Ke ne fai e ngāue ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea ne u tangi lahi, koeʻuhi naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ha taha ʻoku taau ke ne toʻo mo lau ʻa e tohi, pea ke mamata ki ai. Pea pehē ʻe ha tokotaha ʻo e kau mātuʻa kiate au, ʻOua ʻe tangi. Vakai, ko e Laione ʻo e faʻahinga ʻo Siuta, ko e aka ʻo Tēvita, kuo ne lavaʻi ke ne toʻo ʻa e tohi, pea ke vete ʻa hono meʻa fakamaau ʻe fitu. Lolotonga ko e tāufua ʻa Sione, ne sio atu, ko e Laione ʻo Siuta. Tohi hohoko ia ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e aka eni ʻo Tēvita. Ko e hā e fatongia e aka? Kuo ne ʻohake e ngaahi lelei mei lalo fonua, ʻa e vai, ʻa e meʻakai ko ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻakau ke makatuʻunga ai ʻene moʻui. Ko e tangata ia ʻi he sio ʻa Sione, naʻa ne feʻunga ke ne hanga ʻo toʻo, pe fakaava ʻa e ngaahi meʻa fakamaau ko eni. Pea hoko atu e fakamatala veesi. Pea naʻa nau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou ʻo pehē, ʻOku taau mo koe ke toʻo ʻa e tohi, pea ke vete hono ngaahi meʻa fakamaau ʻo ia. He naʻe tāmateʻi koe, pea kuo ke huhuʻi ʻa e kakai ʻaki ho taʻataʻa ki he ʻOtua, mei he faʻahinga, mo e lea, mo e kakai, mo e puleʻanga kotoa pē. Pea kuo ke ngaohi ʻa kinautolu ko e ngaahi tuʻi, mo e kau taulaʻeiki ki homau ʻOtua, pea te nau pule ʻi he maama. Tā ko e tama eni naʻe taau mo feʻunga ke ne fakaava ʻa e ngaahi meʻa fakamaau ko eni, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tau hoko ai tautolu ko e kau taulaʻeiki mo e ngaahi tuʻi, ʻo hangē naʻa tau lave ki ai ʻi he konga kimuʻa ʻo ʻetau lēsoni. Ko e fakahā ia ko ē naʻe ʻange ko ē kia Sione. ʻOku hanga ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko ia tokotaha pē ʻoku ne feʻunga mo taau ke fakahoko ʻa ʻene palani. Pea ko e tala veesi ʻo pehē, ʻoku nau pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, ʻOku taau mo e Lami naʻe tāmateʻi ke tuku kiate ia ʻa e māfimafi, mo e koloa, mo e poto, mo e mālohi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e ongoongolelei, mo e fakafetaʻi. Pea ne u fanongo ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia ʻoku ʻi he langi, pea ʻi he māmani, pea ʻi lalo ʻi māmani, pea mo ia ʻoku ʻi he tahi, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi ai, naʻa nau pehē, Kiate ia ʻoku nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea ki he Lami, ʻa e fakafetaʻi mo e fakaʻapaʻapa mo e ongoongolelei mo e māfimafi ʻo taʻengata pea taʻengata. He naʻe fakahoko ʻe he Lami ʻa e finangalo ʻo ʻene Tamai. Pea makatuʻunga ai ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku tau ʻoange ki he ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo. Tautautefito ki hono ʻAlo. Ko ʻene fakafeʻungaʻi ʻene moʻui ke hoko ia ko e tokotaha te ne lava ke toʻo ʻa e tohi pea fakaava e ngaahi meʻa fakamaau. Tohi Mōsese vahe 2 veesi hono ʻuluaki, talanoa eni ki he fakatupu ʻi he palani ko eni ʻa e ʻOtua. Pea naʻe fakahoko ʻo pehē naʻe folofola ʻa e ʻEiki kia Mōsese ʻo pehē, Vakai, ʻoku ou fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku kau ki he langi ko eni, pea mo e māmani ko ena ʻoku ke tuʻu ai. Tohi ʻa e ngaahi lea ʻa ia ʻoku ou lea ʻaki. Ko au ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga, ko e ʻOtua Māfimafi. Naʻa ku fakatupu ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ʻio, naʻa ku fakatupu ʻi he kamataʻanga ʻa e langi pea mo e māmani ʻa ia ʻoku ke tuʻu ai. Talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese. Meʻa ko ena ʻoku ke sio ko ē ki ai. Ngaahi maama kehekehe mo e ngaahi palaniti kehekehe he kosimosi ko ia ʻi he langi. Kae ʻumaʻā e palaniti ko ena ʻoku ke tuʻu ai. Meʻa kotoa pē ia, naʻe ngaohi ia ʻe au ʻo fakamafaiʻi ʻa hoku ʻAlo ke ne fakahoko ʻa ʻeku palani. ʻA e fakatupu. ʻA eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he tefitoʻi fakakaukau ko eni. ʻAisea vahe 3 veesi 8 pehē ai. Pea naʻe ui ia ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tamai ʻo e langi mo e māmani, ko e tupuʻanga ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē, mei he kamataʻanga, pea ʻe ui ʻa ʻene faʻē ko Mele. Fakamoʻoni ʻoku toe ʻomai mei he Tohi ʻa Molomona. Ko Kalaisi, ko ia naʻa ne fakatupu mo ngaohi ʻa e ngaahi palanite ko ia ʻoku ta ʻilo ki ai. Tohi ʻAlamā vahe 34 veesi 9 ki he 16. Te u lave leva ai ke tau sio ki he konga ko ia ʻo e palani ʻa e ʻOtua, ʻa e feilaulau huhuʻi. Pehē ʻe he fakamatala ʻa e veesi 9. He ʻoku ʻaonga ke fai ha fakalelei. He hangē ko e palani lahi ʻa e ʻOtua taʻengata, palani ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Kuo pau ke fai ha fakalelei, pea ʻe malaʻia e faʻahinga kotoa ʻo e tangata. ʻIo, kuo fakafefeka honau loto. ʻIo, kuo hinga mo mole ʻa e kakai kotoa pē. Pea kuo pau ke nau ʻauha tuku kehe pē, ʻo kapau ʻe fou ʻi he fakalelei ʻa ia ʻoku ʻaonga ke fai. He ʻoku ʻaonga ke ʻi ai ha fuʻu feilaulau lahi mo fakaʻosi. ʻIo, ka ʻikai ko ha feilaulau ʻaki ha tangata, pe ha manu tapu mo e tau fetalanoaʻaki, pe ha faʻahinga manupuna ʻe taha. Koeʻuhi ʻe ʻikai hoko ia ko ha feilaulau ʻoku fai ʻe ha tangata, ka kuo pau ko ha feilaulau taʻefakangatangata mo taʻengata. Tā ko e feilaulau talanoa ia ko ē ki ai ʻa e veesi ko eni. ʻOku ʻikai ko e feilaulau naʻe anga maheni ki ai e kau ʻIsileli he kuonga kimuʻa. Ke feilaulau ʻaki ha monumanu, pe ko ha tangata. Naʻe fiemaʻu ia ke fai ha feilaulau ʻo tā tuʻo taha pē. Foʻi feilaulau pē taha. Pea ngata ai, pea ʻosi ai ʻa e fiemaʻu ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Veesi 11 pē. Ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tangata te ne lava ʻo feilaulau ʻaki hono toto ʻoʻona, ko e fakalelei ki he ngaahi angahala ʻo ha tokotaha kehe. ʻIkai ke lava ʻe au ia ke fai haku feilaulau ʻaki hoku toto, ke fakalelei ʻaki ha fehālaaki hoku foha pe ko hoku mali pe ko hoku fānau, fanga mokopuna. Ko e ngaahi talanoa ko eni e veesi ko eni. Pea hoko atu leva e lau e veesi ʻo pehē. Ko eni, ka fakapō ha tangata, vakai, ko ʻetau fono, ʻa ia ʻoku totonu, ʻe toʻo koā ʻe ia ʻa e moʻui ʻa hono tokoua, kapau fakapō ha taha pea toʻo pea tāmateʻi leva e tokoua ia, kapau hangē ko au pea te u fakapō ha taha pea tāmateʻi leva e tokoua ʻaʻaku ia. ʻOku ou pehē kiate kimoutolu, ʻikai. Ka ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he fono ke toʻo ʻa e moʻui ʻa e tokotaha naʻe fai ʻa e fakapō. Ko ia, ʻoku ʻikai lava ke ʻi ai ha meʻa ʻe siʻi hifo ʻi he fakalelei ʻoku taʻefakangatangata ʻa ia ʻe feʻunga ki he ngaahi angahala ʻo e māmani. Mou kātaki pē naʻe lau nau kiʻi ʻalu ki he matapā ko e ʻuhinga naʻe taha naʻe tukituki mai ai, pea kapau mou fanongo mai ki he longoaʻa ko eni ʻoku ʻasi atu ko eni, ko e tama eni naʻe tukituki mai ko ē he matapā. ʻAsi naʻe tuku pongipongia mai mo ʻene toe ʻalu longoaʻa noa ia ʻo ʻalu heʻetau meʻa ko eni ʻoku fai. Ka ko e ʻuhinga ia naʻa ku tuʻu atu ai ʻo kiʻi mavahe mei heʻetau polokalama. Hoko atu e lau ko ē e veesi ʻoku pehē. Ko ia, ʻoku ʻaonga ke ʻi ai ha fuʻu feilaulau lahi mo fakaʻosi. pe toki ʻi ai. Pe ʻoku ʻaonga ke ʻi ai hano fakangata ʻo e lilingi ʻo e toto, pea toki kakato ʻa e fono ʻa Mōsese. ʻIo, ʻe fakakakato kotoa ia ʻa e momoʻi meʻa ko e kihiʻi kupuʻi mataʻitohi siʻi takitaha, ʻo ʻikai mole hano konga. Pea vakai, ko hono ʻuhinga kotoa eni ʻo e fono, ʻoku tuhu hono kihiʻi konga siʻi kotoa pē ki he fuʻu feilaulau lahi mo fakaʻosi ko ia. Pea ko e fuʻu feilaulau lahi mo fakaʻosi ko ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIo, ʻoku taʻefakangatangata mo taʻengata ia. Pehē leva e fakamatala ko eni ʻa e veesi ko eni. Ko e feilaulau tutu kotoa pē naʻe fai ʻe ʻIsileli, naʻe tuhu fakataumuʻa pea fakataipe kotoa ia ki he feilaulau lahi mo fakaʻosi ko ia ʻe fai ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke lava ke mate pē ʻa e foʻi tokotaha, kae kāpui fakaaoniu ʻe he tokotaha ko ia ʻo totongi huhuʻi kotoa ʻa māmani mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Kae ʻikai ko ha feilaulau fakafoʻituitui pe fakafāmili, pe ko e feilaulauʻi ʻo ha taha, ʻo ha toto ha taha ki ha taha. Ko e fakamatala e veesi. Ko e palani ia ko ē ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, ʻa ē naʻa tau lave ko ē ki ai. Pea ko e tala e veesi. Pea ko ia te ne ʻomi ʻa e fakamoʻui kiate kinautolu fuli pē ʻe tui ki hono huafa. Ko e meʻa eni ʻoku hanga ki ai ʻa e feilaulau fakaʻosi ko ia, ke fakahoko ʻa e finangalo ʻaloʻofa, ʻa ia ʻoku ne taʻofi ʻa e fakamaau totonu, pea ʻomi ai ha ngaahi founga ki he tangata ke nau maʻu ai ha tui ke fakatomala. Hanga ʻe he feilaulau ko eni ʻo ʻai ke potupotu tatau ʻa e fiemaʻu ʻa e fakamaau totonu, pea mo e ʻaloʻofa mo e meesi ko ia ʻa e tokotaha fai fakamaau. Ko e palani ia mo e taumuʻa ko ia mo e palani ngāue ʻa e ʻOtua, ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻefaʻamate mo e moʻui taʻengata, pea ne fokotuʻu ai ngāue ʻa e fakatupu ʻa e moʻui ko eni, tau haʻu ki ai, pea ne ʻomai ʻa hono ʻAlo ke fai ʻa e feilaulau huhuʻi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Veesi 16 leva ʻoku pehē: Pea ko ia ʻoku lava ʻe he ʻaloʻofa ʻo totongi ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau totonu, pea ʻōʻōfaki ʻa kitautolu ʻaki ʻa e toʻukupu ʻo e maluʻi. Ka ko ia ia ʻoku ʻikai ke ne ngāueʻaki ʻa e tui ke fakatomala, te ne tuʻutāmaki ia ʻi hono kotoa ʻo e fono ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau totonu. Ko ia ia pehē ʻoku ne maʻu ʻa e tui ke fakatomala, ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e palani lahi mo taʻengata ʻo e huhuʻi. Tau talanoa foki ki he tefitoʻi tokanga hono tolu. Ko Sīsū Kalaisi pē taha te ne lava ke fakahoko ʻa e palani ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku tau talanoa ki ai. Tohi Sione vahe 5 veesi 22, 27 mo 30, tau talanoa ni ki he fakatupu, ko e huhuʻi, tau talanoa ni ki he fakamaau ʻi he fakaʻosi pē ai. He ʻoku ʻikai fakamaau ha tokotaha ʻe he Tamai, ka kuo ne tuku ʻa e fakamaau kotoa pē ki he ʻAlo. Pea kuo ne tuku kiate ia ʻa e pule ke ʻaʻana ʻa e fai ʻa e fakamaau foki, koeʻuhi ko e ʻAlo ia ʻo e tangata. ʻOku ʻikai te u faʻa fai ʻe au pē ha meʻa, ʻoku hangē ko ʻeku fanongo ʻa ʻeku fakamaau, pea ʻoku totonu ʻeku fakamaau, koeʻuhi ʻoku ʻikai te u fai ki hoku loto ʻoʻoku, ka ko e finangalo ʻo e Tamai ʻoku ne fekau au. Foʻi palani ʻoku ʻomai he ʻOtua. Palani ʻoku ui ko e palani fakamoʻui. Naʻa ke haʻu mei fē, ko e hā ʻoku ke ʻi heni ai, ke ʻalu mei heni ki fē. Palani fakatupu, huhuʻi, mo ʻene hāʻele leva mai pea mo e fakamaau fakaʻosi ko ia te ne fai. Te u fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo siʻi ʻo ʻetau fakamatala ko ia ʻi he ʻaho ni. Tau talanoa heni ki he Lami ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻomai leva he lēsoni ʻa eni foʻi tefitoʻi tokāteline ʻe tolu ke tau sio ki ai. Pea ʻoku hanga leva ʻe Sione ʻo akoʻi kitautolu ki ai ʻi he tohi ʻa Fakahā. ʻUluaki, ʻoku moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku tau tui mo lotu ai ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui. ʻOku ne ʻafioʻi kitautolu ʻetau faingataʻaʻia, ʻoku ne ʻafioʻi kitautolu hotau ngaahi ngāue lelei, ʻoku ne ʻafioʻi e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakatonutonu heʻetau moʻui, pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻene folofola mo ʻene kau tamaioʻeiki ko e kau palōfita moʻui. Pea ʻoku ʻi ai leva e sīpinga ʻoku ne hanga fakatonutonuʻi ʻaki kitautolu. Ko e founga ia ʻa e ʻOtua. Pea tau talanoa he ʻaho ni ʻo pehē, ʻoku ʻi ai tokua ʻa e palani ʻa e ʻOtua, pea ko e palani kiate kitautolu ke tau ʻalu ki he ʻaho maʻu ʻa e moʻui taʻefaʻamate mo e moʻui taʻengata. Pea ko e ngaahi sitepu kehekehe takitaha ʻo e palani ko eni. Pea ko e tokotaha pē naʻa ne haʻu ʻo fakahoko ʻa e palani ko eni ke ta ʻinasi ai, ko Sīsū ko e Kalaisi ʻa hono ʻAlo. Ko e fakamoʻoni ʻoku ʻomai ʻe Sione ʻi he tohi Fakahā vahe 1 ki he vahe hono 5. Pea tuku muʻa ke u tānaki atu ʻa ʻeku fakamoʻoni ʻaʻaku. ʻOku ou ʻiloʻi pau ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou sio mata ki he ngaahi mana ʻoku hoko ʻi heʻeku moʻui, ʻi he moʻui hoku kiʻi fāmili, mo hoku ngaahi kaungāmeʻa, kāingalotu ʻoku ou feohi mo ia. Pea u sio ai ki he mana ʻo e ʻOtua. He ʻoku ne moʻui, ʻoku ne ʻafioʻi kitautolu. ʻOku ne fonu hono loto mo hono fatu ʻi he ʻofa. Ko koe pea mo au te ta fakaava e matapā ke ne hū mai ke keinanga fakataha pea mo kitautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.